anthu achipembedzo chawo atha kupanga bwanji kuti apewe mimba zosayembekezera. Komanso tindi ma guidelines amene timagwiritsa ntchito amene anaperekedwa mu zipatala zathu zonse othandizira kuti tingathandize bwanji munthu amene wachotsa mimba, tingamutsuke bwanji kuti moyo wake usatayike. Komanso tikugwira ntchito makamaka kwa azimayi, timayang'ana azimayi asanakhale ndi mimba, kumakhala ndondomeko za preconception. Antenatal care imatithandiziranso kuti mimba zisachoke, because ma abortions onse tisanene kuti abortion ina iliyonse ndiyoti chifukwa choti munthu wayichotsa yekha, ayi. Inde anthu akuchotsa mimba, koma pali zina zoti zimapezeka kuti zachoka zokha. Nde kundondomeko imene timapanga kuti azimayi akuyeneka kuti apite ku chipatala ali ndi mimba kuti akaonedwe at least ka 80. Zimenezo zikuthandizira. Komanso tikupanga ma trainings. Anthu athu amene amapereka chithandizo mchipatala aphunzitsidwa kuti angathandize bwanji anthu. Ma issues safe space imene inagundidwa pompano. Tili ndi youth friendly health services muzipatala zathu imene imathandizira kuti achinyamata akhale ndi munthu kumakhala youth coordinator amene amatha kukamufikira kunkhani zokhudzana ndi za umoyo wawo ngati achinyamata akakhala kuti akufuna thandizo mwapambali, kuti asakumane ndi anti ajana afotokoza aja, ankolo ajana afotokoza aja. Ende anthu athu ndiwoti anaphunzitsidwa kuti athe kusunga chinsisi, akakumana naye akamuthandiza zimakhala kuti zinthu zija zasungidwa bwinobwino, nkhani zimenezo zathera konko. Komanso tikuthandizira kugwira ntchito yopereka kulera pa nthawi imeneyo kuti munthu wachotsa mimba takuthandiza. Nthawi zambiri ukakhala kuti wakutsukidwa wakolopedwa umakhala ngati kuti akutsira fetereza, upezeka kuti wapitanso mimbaso ndiyo yabwerayo. Nde ifeyo ngatawo nduna za umoyo tindi ndondomeko yokuti mzipatala mwathumo munthu yakamutsuka akamukolopa immediately atha kumpatsa kulera kuti asankhe akagwiritse ntchito. Chimodzimodzinso azimayi amene abereka kumene tikunena kuti kuyambira kwa antenatal akuyeneka kuti azikhala kukambirana nawo kuti kodi mukakabereka mukagwiritsa ntchito kulera kwa mtundu wanji. Ndicho linga choti akakabereka asakapezeke kuti ali ndi mimba wina akanene kuti mwatumbiza akupezekanso kuti achotsa mimba, koma kulera akhalepo. Komanso tikugwira ntchito monga ndi ma organization onse watchulidwa FIPAM, onse tikugwira nawo ntchito kufikira ku midzi kuti tizifikira anthu mmadera kumene ifeyo sitingathe kufikirako kumene chipatala kulibe. Amatipangira ma outreach kuti akumane ndi anthu ena kuwathandiza pa nkhani zokhudzana ndi umoyo wawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Dr. Funso lina likupita kwa Honorable. What are the challenges that are common when it comes to access to legal abortion? Ma challenges amene anthu amakumana nawo makazimayi kuti apeze chithandizo cha legal abortion alipo angapo. One of them ndi kumene munthu akukhalira. Ena amakhala kumidzi, ena amakhala town. So amene amakhala town ali ni mwayi oti amatha kupeza abortion kuli zipatala ndithu ntawunimu zikuthandiza ndithu asikana kuti achose. Zipatala zimene ziboma likuziwa kuti zili apo ndipo zili apo, koma boma linayang'ana kumbali chifukwa choti likuziwa kuti anthu amene aja kugwira ntchito yabwino yothandiza anthu. Chinanso chimene chili vuto kwa anthu ndi nkhani ya ndalamayi. Ambiri kuti abwere ntawuni kuti azachite access legal abortion, vuto lawo ndi ndalama zokalipira kumaloko. Anthu antawuni amatha kupeza kandalama mwina akukhani mayi awo kapena sisi awo kapena anko kapena madala amene apasa mimba amene amatha kukalipirira kumene kucha. Pomwe anthu amizi amakhala kuti ndalama alibe, choncho amalephera kuchita access. Chifukwa cha vuto limene limaona kuti anthu ambiri amene akumwalira pa nkhani izi zotaya mimbazi akumwalira kwambiri ndi anthu amidzi kusiyana ndi anthu antawuni. Vuto lina ndiloti momwe ndanenera zipatala zimene zikuthandiza anthu zili mtown mokha. Sana zipatala zimene zimidzi sizinalowerere iyayi. Choncho patapezeka ndondomeko yoti zipatala zimenezi tizichite encourage kuti zipite m'midzi. Zikasegule ma trading center,
ngati panambuma paje kufika chipata chimechi chacho azipanga zina zonse zija komanso akuthandizanso asikana amene akuvutika momwe akupangira mtawuni ngati boma layang'ana kumbali mtawuni asikana mtawuni kumathandizika bomanso likayang'ana kumbali kumizi asikana mizi akathandizika zikomo. Zikomo kwambiri honorable. Alinafe James, ndikuziwa zokuti you already tackled, I think ntakufusa fuso loyambirira lija, you tackled on a lot, but maybe in a few words, if the law was to change, what would you like to be in the new law? What do you like to see in the new law? Okay, like ineyo kwambiri ndanenagaleza mbiri komano I just want kuti mwina anthu akamafuna mwina kupanga zinthu zimene zize mene ndanenera kuti they should use light way of doing it. Komanso nkhani za safe space imene anenera madam wawo kuti kulima youth friendly health services, yes alidi kumene koko alipo ndithu komano omwe anatrainisedwa nkhani zokhuza youth friendly amakhala ochepa. For example pa health center ngati mwina munthu chakusamuka wapita wapanga transfer wapita wina wake, that means kuti apapa pakhalabe ndithu gapu. So I think atakhala kuti atrainabe mwina anthu ambiri like kuti atraina ma youth friendly health services providers ambiri ma health centers kumaso zipatala zikulu. Zikomo kwambiri. My last question, I would hope Kodi Aliense Mwina Ayankeko a minute ish, then we can wind up with our discussion. This is going to Mrs. Kalia. How is COPOA ensuring that Malawians have access to quality sexual reproductive health services? I can repeat the question. Yeah. Zambiri ndizimene mwina ayankha Dr. Komaso ukoko Dr. Ngwale Honorable. Malawi munomo zinthu zokhuzana ine ndikati ndione unduna pali maunduna atatu nimachita kutchula: Ministry of Health, Education, Agriculture. Ukapitako ukapeza uthenga wonse uliko kumene kujako kusiyana ndi maunduna enawo ali pasogolo ndithu. Koma chinthu chimodzi chimene chikuvuta ndichonena kuti mwina mizimu zipatala anthu amanena kuti zili patali, komanso mwina ndi imene wanena msikana wathuyu kuti mwina kulibeko anthu okwanira woti angathe kuthandizira. Ichi chinthu ichi tikukamba panochi chimene tabwerera munochi kumizi kuja madokotala amatha akuziwa ntchito koma amaopa kuti ndikangopangapo china chilichonse ntchito yanga itani isokonekera. Pachifukwa chimenecho unduna umakhala ngati kubwerera mbuyo pamene ndi zinthu zoti madokotala onse amakhala akuziwa kale chimene ayenera kupanga. Nchifukwa yake kwa ife tikupemphabe kuboma kuti ntchito ya Ministry of Health kuti imalizike bwinobwino, avomereze kuzera mulamulo kuti ayambe kugwira ntchito bwino. Tizaona kuti nkhani zambiri zimene tikuvutika nazo zizatha, zizachepa, olo zizatha kumene. Koma chifukwa kuti amangika pena pake amakhala ngati ukadaulo alibe ndi anthu oti anapita ku sukulu akuziwa. Azathu ku Ethiopia amapanga zimenezo kunena kuti olo ali kutali dokota amayimba kwa dokota akulu ngatawa kunoko ndipange chani uzapanganiza kuti akupanga kumene. Koma kunoko sangapange chifukwa lamulo sili kutani, sili kuwalola. Nzimene tikupempha ifezo kuti lamulo lialole, aboma livomereze. Nthawi ino ineyo ndikufuna ngati civil society ndikuti izonena kuti kupanga abortion ndi ufiti, kaya ndi chani zina chimo, kaya chani ino kumalawi kuno kukanakhala kuti anthu timatchulana kuti machimo ndiye achulukakotu, si awa wokha yayi ndiye achulukako, ndiye kuti tonse tikhuzidwa ndi uchimo. Ndiye ndi bwino kuti boma livomereze nthawi yake ndi ino, tapangapo mokwana zinthu zongoyereserera, koma panopo ndi nthawi yoti boma livomereze anthu ayambe kupereka upangiri umene iwo anakaphunzira ku sukulu. Zikomo kwambiri Mrs. Kalia. I'm looking at the questions, they're all similar, and I feel that each and every one of you has tackled on the majority. But maybe your closing remarks, Doctor, what change would you like to see moving forward in the future? Zikomo kwambiri.
ineyo ngati mmene afotokozera kale kuti ngati azachipatala manja athu ndiomangika kuti ntchitoyo tigwire bwinobwino zikuyeneka kuti m'malozimu zikhale very clear kuti kodi ntchito yathuyo tikuyigwira kuthera pati chifukwa malire amene anatipatsa zikuoneka kuti sitingadutse kuposera pamenepo chifukwa kuti manja athu atha kupsa. Komanso china chimene ndikufuna kuona mmene tikupita kutsogolomo ngati mmene anafotokozera honorable anafotokoza kuti nthawi ino tikupita ku nthawi yachisankho endi zinthu zina zikuti ambe kukamba za TOP panopo si nthawi yake. Ndiye ndinanena kale kuti tikudziwa kuti pali that 30% amene anthu akumapezeka kuti akukhala ndi mimba zosayembekezera. Ndiye mwina ifeyo ma efforts athu tiayike kuti tipange prevent 30% imeneyi chifukwa 30% imeneyi tikayikanikitsa ndiye kuti it means kuti tikupanga promote kugwiritsa ntchito njira zakulera. 30% imeneyi tiyitsitsa anthu akakhala kuti tikuwafikira ndi njira zakulera ndiye kuti so ma abortions iso atani achepa. Ndiye mwina ma efforts atsonso tiyakankhire kwambiri kuti titsitse 30% ameneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Dr. Honorable, maybe what are your closing remarks in your own words and your opinion? What change would you like to see in the future? Chimene nganene poseka ndichakuti anthu amalawi adziwe kuti Malawi muno azimayi ambiri akumwalira every month, every district. Ena maboma ena ndi every day sikana akumwalira chifukwa cha nkhani zotaya mimba izi. Choncho ngati boma tiyena tichitepo kanthu, amalawi tiyena tichitepo kanthu. Khaya uli m'mizi izi sinkhani za chalichi, izi sinkhani za mafumu kuti mafumu akuti iyi ndi nkhani ya imfa, tichepese imfa. Ife ngati aku parliament si udindo wathu kuti tisinthe malamulo popanda anthu am'mizi kunena. Choncho tikwauza amabungwe amene mabwera ku parliament kuzatipempha izi kuti pitani kumizi mukathandiza anthu, mwauza anthu, mwaphunzitsa anthu. Akhala kupanga zinthu zimochedwa kwambiri pang'ono anthu sizikuyenda kumizi kwa maphunziro sakuchitika. Choncho encouragement yanga pano pandiye kuti sopano nthawi yatha tiye ndipite mizi tiaphunzitsa anthu, tiauze anthu kuti imfa zambiri zikuchitikazi anthu akumwalira chifukwa cha nkhani zotaya mimbazi. Tikatero anthu akadziwa atipeza ku parliament kuzatipempha kuti tisinthe malamulo ndipo ife sitingavute yayi. Amalawi akangonena kuti ichi sakugwirizana nacho tichisintha, koma ngati sanena ifenso sitingachite kanthu kalikonse. Zikomo kwambiri Honorable. Fusolanga Alinafe James, maybe kwa iweyo, what is your advice kwa each and every girl that is currently listening or also watching us right now, in your own words? Okay, like mwina kwa atsikana nzanga amene onimvera nungofuna kungopempha kuti mwina pena zithabe kupita like ma youth friendly health services omwe ali ma health centers osiyanasiyana madera mosiyanasiyana kuti at least azikamvako uthenga okhuza SRH. Komanso chinthu china ndimangofuna mwina kuwauza kuti mwina si onse amene angakhale kuti afuna kumaka panga access the information komano kwambiri aziziletsa kuziletsa izeki kuti asakumane ndi mavuto osiyanasiyana zavuta kuziletsa and then athaumapita kuchipatala kuja. Komanso apart from ku youth friendly tindi ma youth clubs madera osiyanasiyana. Ma youth club mene mujamo sizoti anthu amangopita umakavina umaka sewero ayi sometimes amathawa kambirana mauthenga ofunikira bwino mmene angazitetezere atsikana. Komanso uthenga wina upitenso kwa anyamata because amapereka mimba onda anyamata azibambo komanso anyamata kuti uthenga wina uyenera upite kwa anyamata komanso kwambiri azibambo azibambo ndomwe apereka kwambiri mwina mimbazi not anyamata. So uthenga wambiri udzafikira anthu ngati amene aja kumati ma brace azibambo ngati amene aja azithabe ufikidwa ndi mauthenga abwino kuti zimene zikuchitika zija zimapangitsa kuti mwanayi mwina atenge mimba kani matenda amene imfa zija zikubwera chifukwa cha zimenezi. Anyamata ajaso azikhala ndi information ndithu yokwanira. Even ma zithandizo zambiri naonabe kuti mabungwe ambiri amapanga support mwana wamkazi kumusiya mwana wamamuna pambali zomwe zimapangitsa kuti mwana wamamuna uja akhale ndi mkwiyo kuti no uyuyu awapeza kani mabasale ku skulu kaya apeza chani nditha kumpatsa mimba ndimusisa skulu akhala pansi. So nungofuna kuti ma NGOs mabungwe ambiri mutsetserekebe upita ndithu
mamizi mwaphunzitseni ya chinyamata musatenga atsikana okha auzeniso anyamata kapena azibambo ndomwe akupereka mimbawo. So mawanga omaliza ndamenewo. Thank you so much. Ladies and gentlemen, we have come to the end of our discussion this afternoon. I would like to thank each and every one of you for listening, giving us an attentive ear. But maybe if you have a question, gentlemen, you can ask. Just one question. Azikoma kwambiri ndili mafunso ophweka atatu kupita kwa anthu atatu. Ndiyambire ku nduna wa zaumoyo. Munatiuza kuti pali ndondomeko yakuti amene pakati pake pachoka mumatha kukamuthandiza kumutsuka kuti moyo wake ukhalebe wotetezeka mzimayiyo. Inuyo mukuchitapo chiyani kuti anthu adziwe Amalawi kunena kuti asangokhale koma kuti akhoza kukapeza chithandizo chimenechi kuti asamwalire? Funso lina likupita kwa olemekezeka Ngwale amene ali wapampando wa nyumba ya malamulo imene wangana za umoyo. Mu nyumba ya malamulo nthawi ina tinaona kuti munabweretsapo nkhani, chizungu chake timati motion, kuti ndikufuna ndikambe ndikubweretsa lamulo lokhudzana ndikuchotsa pakati koma mwadongosolo. Ya sida isanafike pokambirana, mawu anuwo sadaloledwe kuti alankhulidwe. Timanena kuti motion inapangidwa defeated. Pali chikozero chanji kapena pali maplani ena aliwonse oti kapena nkhani manager mudzayidzutsaso? You planning to resuscitate that motion? Kupita kwa Madam Kalia, zikuonekeratu kuti mtunda tachoka ngoutali tokamba nkhani imeneyi, ndipo sikuoneka kuti nkuthekeratu pompano. Zikuonekabe kuti malamulo sadakalowe kuti nkuvomerezeka. Ndiye amene amati patsa presentation phatikizaponso Dr. Kanyanga Mbeta kuchoka ku nduna za umoyo akuti pali 30% imene ikutengabe pakati mosayembekezera. Ngati amabungwe amene muli mabungwe amene siyaboma kuphatizapo kopuwa, mukutengapo gawo lanji lwanena kuti 30% imeneyi tikudikirira kunena kuti mwina lamulo kutsogolomo likhoza kudzadutsa kuti tiyichepetse kuti asapezeke asungwana otenga nawo pakati? Mukuchitapo chiyani? Ine ndafunsane, ndine Enoch Phale, ndine MP kusalima Northwest, koma ku nyumba ya malamulo ndine wapampando wa mati technical working group ya sexual and reproductive health rights. Zikomo. Zikomo kwambiri. Nde amene ayambe kuyankha funso pamene pa akhala ndani? Timati ladies first, eh? Yes. Mwina Mrs. Kalia or the doctor, you can start. Chabwino. Zikomo kwambiri olemekezeka Enoch Phale. Ifeyo ngati ku nduna za umoyo ngati menda fotokozera kuti nkhani zokhudzana ndi ma abortions ndizotigwira manja. Silingamanyamuka kupita kuti iyayi bwerani ayi. Komano chachikulu ndicho kuti ifeyo ngati nduna za umoyo tikuonetsetsa kuti tili ndi anthu oyenerera mzipatala mwathu amene angakwanitse kuti awathandize anthu amene abwera kuti azatsukidwe. Komanso mukudzera mwa ma CSOs azinzathu amene tikugwira nawo ntchito amatithandizira kuperekera uthenga. Timakhala ndi ma deliberate awareness amene makampeni amene timakhala nawo m'madera kumene mauthenga amaperekedwa kuti kodi munthu akakumana ndi zotere atha kupanga chani. Komanso on top of that ndifuna kunena kuti ifeyo ngati anduna za umoyo tatulutsa document imene tikuyitchula kuti self care imene ikufotokoza china chilichonse kuti ngati munthu wamayi. Imeneyi document yapangidwa kuti ikafikire anthu amene ali akumidzi kuti azitha kudziwa kuti kodi pa nthawi imene mimba yachoka nditha kupanga chani, olo pa nthawi imene mimba yachotsedwa, mwana wachotsa mimba titha kupanga chani. Ndiye muli ndondomeko zonse zimene zitha kuwathandizira kuti akafikire atha kukafika bwanji kuchipatala, ndipo akafika kuchipatala adziwe kuti akathandizidwa motani. Komanso
nkhani imene ndakamba ya makampeni, tikamapanga makampeni timaphatikizira kuti pa nthawi imene tikupanga makampeni ena okhudzana ndi masection ena a ku reproductive health, nkhani zokhudzana ndi kutaya mimba zimafotokozedwaponso. Zikomwambeni. zikomo. Poyamba ndinene kuti ife ndife wokondwa kwambiri kuti ulendo tayenda wautali inde, koma ngati mukukumbukira amene munali muno onabu ananenapo kuti pakali pano wireless zikukamba za abortion. Kale palibe wireless ikanatikambirapo nkhani yachani ya abortion, amangokhala ukauza choncho amayang'ana umbali akupita osakakamba nkhani zimenezi. Koma anthu ambiri akutengapo gawo kusonyeza kuti anthu ambiri tsopano akuziwako kuti kuli nkhani yokhuzana ndi abortion imene kalero imabisika. Komanso mmaliro kwina agogo Kayembe akanakhala pano akanatiuza. Agogo Kayembe akumanena masiku ano kumaliro konko uyu wagona apa, ife tikuziwa kuti watani wachosa mimba zimene kalero sizinkatani sizikanachitika ya anthu amabisa akuti mutu umamupweteka. Chimenecho ndiye choyamba chimene tikuchiona kuti tayenda ulendo wabwino, olodamulo silinaduse koma ulendo tikuyenda ena akuziwa. Chachiwiri nchonena kuti ifeyo amene akale ife tili muno kalero kwa antinento ndi kumene timaziwira zinthu zonse kwa ife amene tili obereka. Amanena china chilichonse, koma masiku ano antinento amakapanga 2 minutes abwerako ati akuthamangira kungopita ku private facility ndikupanga kamkweza mwana pa scale ndikumatani ndikumapita. Amayi amene ajaso atengaso mimba ina. Ineyo ndikuziwa zimenezozo ndiponso ndili ndi umboni wake kuti anthu amapanga zimenezo kaleli jati nkakhala 2 hours 3 hours tikuvesera kwa manesi akutiuza nthawi tilibe tili fast. Ndiye nkhani imene ndi yayikulu kwambiri chifukwa chonena kuti even amene akubereka kumene komanso ana achichepere amene akupita kayangu ma youth services ngati akungopita kukangoyankhulapo zinthu pang'ono, anthu ambiri saziwa kuti zimene tikupanga zinthu zotani ndizolakwika. Tiyenera kumatenga nthawi kumavesera ndithu makutenga. China chomaliza ndichonena kuti tikamapanga mauthenga panopo ndanena kuli mabungwe amene akutchulidwa apa ndi ochepa, koma mabungwe aliko tikumva ife ena sitinakumane nawo, koma tikumva kuti akupanga nawonso chani nkhani za abortion. Akamapita kumene koko kumiziku sungamakangofikira kumanena kuti tangobwera pano ni nkhani yoti anthu akuchosa mimba. Ayi, tibwerere kaye mbuyo chimene chikupangisa ndi chani. Anthu aziyamba kukamba mavuto amene akupezeka, anthu akutenga mimba zosakhozekera zosapangira plani chifukwa vuto sila nthawi yokhaija yayi, vuto lizakhalirira chifukwa ana tikuberekaso mochuluka mopanda plani nawonso azapangaso ziti zomwezo. Ndiye kuti vuto silizatha yayi. Ndiye ndikupempha mabungwe azanga kuti tikamapita kunja kuja tikhale pasi bwinobwino osangofika 1 hour tamaliza uthenga tikupita. Ndi chimenenso chikuvuta kwambiri. Pali mabungwe ena amapita 1 hour 30 minutes msonkhano watha, koma ayenda ulendo wa 200 km ukumakapanga kuchani kumene ngati kulibe uthenga. Khala ku office kwako ndi bwino kupita kumene uja kukhozekera siku la thundu kukhala nawo anthu pansi kuyambira apa ndikuonesesa kumatherawo kuti kamakathera kuti sopano tikukamba za lamulo anthu akhale atamva chifukwa chani pakubwera lamulo. Koma kungofikira kuti tikufuna lamulo akadusise ma MP ku parliament palibe amene angakuvere. Ndiye uthenga uwu uyenera kumabwera mene mwanenera poyambirira kuti achichepere azimayiso ena avesere. Ife tinapita ku Mzimba ndikumaliza kuti tinapita ku Mzimba kwina kwake kwa mzikola titamaliza program imene amayi awiri anabwera ati inuyo mukanapanda kubwera kuno ineyo ndimayene asokubereka mwana wina chaka chamawa kuchita kutiuza choncho ali panopo mmene mwatiuzira apa siningaberekenso mwana chaka chamawa ana ndili nawo wakwana. Mwaona ndiye kuti anavesera uthenga. So tiyena kumapanga zimenezozo kuti tithandizire ma MP kandi awalipowa kamene azabwerawo kuti akamapita kucha akamakamba azikamba ni mmene anthu avera kumuzi kuja. Koma popanda izozo mzoonadi ani mavuto azinkopitirira, koma tili ndi chiyembekezo kuti zinthu zizinkanasintha. Ine mawu anga omaliza ndionena kuti ineyo ndakhala ndikunena ndikakhala ndiona bungwali masiku ano anasanduka ngati tonse ndi akuchira zulu ndiye timapangirana zokonderana
ndiye timanena kuti kaya ndi lero kaya ndi mawa kaya ndi mkucha kaya ndi zaka 10 koma tikhale ndi chiyembekezo kuti lamulo lizatani lizadusa siku lina lake. Zikomo. Zikomo kwambiri. Naso nafosidwa foso ndio nabo pale. Choyamba ndachite correct kuti the motion was not defeated. The anthu anaima mbali yanoija kunena kuti tisakambirane nkhani siku la lero. Ndifukwa chake siku limene lijalo sitinakambirane. Koma otherwise ma records aku parliament nkhani ilipo, motion major ilipo. Fusulani ndoti kodi muzaibweresanso ku parliament. Inu nthawi imene ijayo munali member wa task force ija. Inu nthawi imene ijayo munali member wa health committee imene imapanga zimene zija. Choncho mukudziwa bwinobwino kuti motion member of parliament kuti ayimike motion mu parliament sikuti ndi iyeyo iyayi. Amakhala stakeholders amene amabweresa nkhani. Pano pa ku parliament kulibe nkhani iyi chifukwa choti palibe waibweresa. So ngati akazayibweresa nkhani iyo, ife ndi ndani? Ife ndi oyimirira anthu a Malawi. Tizagwira ntchito. Zikomo kwambiri.